Sanjia Bang ini sami kacerong harpi. Aprangsi berta thepi arjuitha. COVID-19 ang take away pinpen bina terangpi GMC along apran kedam kititang arpum hem pacewan long lider. Bang trokebra hini APHL song klem bang atum ASDC song along kacing bedun. GMCH along postgraduate MDMS along top first rank Dr. Lokimai BP cepa undunsi karbia kayapan nong mikewan. Hiji kulat hempu lapen kam coklem donatum COVID-19 na satlang envek nangji kalite kulat bilong lepusi disipen kepang dakpon. Tuar kahino pika joine gadi motor celeng unia jok kesuapan pe aja epen kacepon nang. Singhason constituency angkang longnit dhonsing ingleng arong amekar panduram terang asopi bina terang piarta ningkan phokep lapen achor karlitang dhonsing ingleng dipu phonglang so amekar kiramtang jakhong achikluni phai thongkep rai siarni a ogreng no det pura DMCH along se chilang damlo chepak lang der aphi COVID-19 positive do dipu ke un elo pura pai pai achikluni phai sirkep arni Guwahati Medical College and Hospital along pache pontoilo bonta tumi mate pai pai achikloni phai greener cap arni ada por phai cap apor binate rangpi GMCH along se chilang bomahut ache thea vidadlo GMCH pen KP dead report atengke COVID-19 ke negative mate COVID-19 ang thek ave pusi paklang pon bonta kamang hudame me alama bangke COVID-19 ang thek ave pin pen koson si binate rangpi kithitang bangarpum dipu methang ahem anche wanlong le dat ma pusi binate rang piaso puakleng hemanta ingleng lapen kedoan adona rapatum pen karjupon abirta news fast pherang ke along birta nang pali dipu medical college direction ateng panel tum hadak pen report nang buthai lo Guwahati an manlo Guwahati ke ban lake tarik sirke bani pen adak hospital medical college hospital long morti det pen kiso along koson ne tum khang ka che langdam long tawe lapen koson tuan kupile kelang koson dong kelang ni tum thang ka chini ave lapen lapun bang bom pen patumi iba baji ke bapora bangke langso piothe pen jebo igduilo negative iklang bulo tangte hem ka che ponlong over side ta dui ma kusi ma salo bons dabe hake cheng pen lapula son pu doctor tuma direction ateng pen ponpelo ponlong lilo palam thi pen samene tum kang honglong pin on tok tanle tum non antok tanle tum bangso adet budi che theklong lelang tapena asupi da bi heklang asupi ko anas pai fan ka chingtung ka chari che theklong gang tum bonta asupi bang tami che theklong lelo adet budi fanle tum klardak pen ka chilang long ni athe koson tong kupi tong ke claim ni tum arlo thang nat ta che theklong le tarik sirke pen arlo bhorti det pen tum pinito kan ta arje koson ne aja ne jata theklong le lasin tum bangke aling pen ajat pen stamil tum kache theklong wek nei pusi ne tum kado ke phada chuning relo sin ne tum long kado ka ve tana ka chera tum peje phansi ni tum kado ka ve tar biang long solang do arat phata min tum chuning relo manja pen dilip hanse news fast karbiang long 19 nong dhansiri constituency angkang habjana hawar bo phongti mungarong amekar rajas phangcho keso ketan mate se kache langke damje aphan kache lenga towar kaheno parpi kajok ambulance agari chotkalisi kaprek dangni agarita chohang seta wanga bangka vedat ajoine sai jok je pen pe aja e pen charchong ponsi keso dat rajas phangcho aphan se kache lang ke damje aphan ke pon pinpur me karbiang nong arlo lapuson towar kabe kaheno ajok penang anadim ke lapusi kisung cecak nanglo lasi karbianglo dermas council kachari atum lahaya kisung langdun si keme athe district council penang an arta ningkan trokebra sirkep plengtanglo news desk report news fast karbianglong Karbi student and youth front atum pen patir PC pinialang litum armu chejeng ponsi rongmong be block asai hemalong Assam chief minister Sarbanandon Sonowal aphan panongsi pinpuralo pajirda Bangso Mayalong EM Barim, Mohenbe EM Barim, Benting Terang, Bagori SGB, Noren Singnar Bagori, Philip Ingti Bagori, KSA Kongchun Bang Barim, Dorsing Kramsa Anparta Kapreka Preka Songja Puatum Chetongdun, EM Barim Mohenbe Kaningjia Tengke, 65 square kilometer Karbi Anglong Arlo Kajironga National Park aphan Hodai nang Jipu
Apurba Balap Goswami pen Assam Chief Minister aphat pinpura lo ke pajir pon ke aron ave lapen hadak ke dwarat atum aphan ke ber thip asailo pusi pin rempon athe Karbiang Long along le ahem phuke Karbiang Long Autonomous Council henlo lasila bang soputhak Karbiang Long Autonomous Council ACEM tuliram rong hangaphan si chingwai dam vek nang popusi mai along jaipon memorandum alo pajir pon po video khizlo la 2012 aning kan estame labang soputhak nang ke songbom lo la pen non punda ke songbom la sinon hep ji opurbo bollop gusami alang like inut prokiti premi abang ku pusi cekrong lo la si alang li gulaghat DC along memorandum PC Assam Chief Minister long pelelo ye Kaziranga National Park aphat Karbiang Long along le 65 square kilometer par lo nangi Kaziranga National Park phan hodai nangi labang suahin penabang ke nilitum ladak rong mongwe rong agora silim phua la pen pu dwar baguri konsensi arat do ana bangke alang liji adimana puthake ini nilitum protest lo lapen an suse alang li phat labang so puthak ke song ponji labang so pensi pini rong mongwe blog video long memorandum pajir dampo rong mongwe pen jersong ingti News Fast Karbiang Long Regional Institute of Ophthalmology GMCH along Karbiang Bompen Dr. Lokimai Bepi alang li henlo ke klem dun ke chingsi abang pilu alang li dipu inglong cherok amekar paniram bepen kadom rong parpi atumau supi akleng silo kedam tang surihini rakyap aning kanpen MBBS Guwahati Medical College and Hospital along amen chetap dun pen ningkan pho parman Charlie dun pen mesen satlang angtek panlo laso pit alang liphan rural training aphan manja PHC along ningkanisia parman nang toilo puthot alang li postgraduate entrance exam pidunsi surihini rakroi troksi aningkan ke thoma parman postgraduate MD MS Charlie lo laso phi kedam tang pai achiklo niphai trok arni alang li Guwahati Medical College and Hospital along postgraduate MD MS pen kechengsi mate top first rank chepa undun lo All Assam mate Srimanta Sankardev University of Health Science along ta 5 rank chepa undunsi alang lipan niphai grade roxy arni joining upon paponsi damlo Senior Resident in Regional Institute of Ophthalmology Anghoy GMCH along lasi Karbia khai ang bongpen alang lihenlo Senior Resident Arpu Regional Institute of Ophthalmology Arpu ki undun Cengabang Pilo pusi apia potum perangke kahumri damahut chathan Dr. Lokimai Bepi alang li kacali aning dingpit puta than pon lason thak taksi Karbia khayalong la anso se bo ipon bom nang jiputa ahemasor atum choning ripon Dokmoka pen kilometer ke thoman bak kehelo jorteron aronglong ASDC atum pen mass joining program amai kangni bangso amailong CM Barim Jobson be Chandrakanto terang lapen penang an ASDC songja potum chetong dunsi hadak APH Chelsea asong klembang pangrumpet pen bang toke prahini atum aphan ASDC along dengponlo mate chepa okdun bangso amailong ASDC song kapang tang thekji aphan lapen Anparta kewangji MLA kiligehut ongdung abot pen kacepa high tech jiaphan BD sore chipi Nana bahawar pen APHLC All Party Hills Leader Conference akorti atum ASDC along nang chingbe du pen claim rab nangpu nilitum ASDC hin pen ke Japon atowar akemang akemetek long pensi alalitum nang gidum mate claim rab nang pula bang so bang ke nilitum ASDC Central Committee hin pen ani tu pen yak long pen ding ponlo la pen ning thelo je hemprek lutang te la bangke inut bani kali karpeng long arat si chewan ni la poso ke chewan ji plong te rara ja kong pen rar kate songa ja kong pen rat kache o ja kong pen si likum chewan unji asi ke dam tang ning kan thong ke prap ko militum hemprek thar de song lo asi nang che song bangke Ate autonomous state ke separate state kali autonomous state ke lage Assam ar lusi isi small state 6 dun lapen autonomous state 1995 itu ke cetok MOU labang ke angbong mechanism lage
lagi otonomas te kalilang ahok lapen 60 te kalilo Sedap mangke 30 department pen nang lo kadu ko dap chewan lo lapen AP la sia hin penang tum minang alam nin tum che than la penang tum hitame che than ta hailo la hiu alam mangke je 60 jitu aja kong la bangke very much limited 60 pulo tam autonomy pulo tam 60 long keto political autonomy ko ando kora aja kong dodak executive autonomy ko ando legislative aron kisaman aja kong ko ando abi me tiar su bangke executive pulo tala su bangke kopilo gitu la revenue tangga kirung pin khajona majona la hai cholo la pen chainong paun la hai cholo तो 1979 ni kan bangke 17 department apila kono pichulo 17 department hala meghaloi create hulo hasunang pilo la sopen SDC a jokpen SDC kese kensia la so jokpen tu emuju tok de pen menang ala cha kongwan la sele da ka bangke sonpli isia state ke sola mane ke ponje fan ke sonpli ja kong jun chiwan lo la bangke executive ja kong chewan lo legislative ja kong chewan lo ason da aron ke samar no ja kong litum chewan lo la sona taxi budget ke samara ja kong hitamil tum chewan lo tela ansu Dok Mokapen Longkiram Teron News Fast Karbianglong Difu Municipal Board Lapen Karbianglong Deputy Commissioner Hukum Kipiateng Difoi Hiti Arlo Kulat ahem Pukedoan Lapen Kam Kachoklem Donatoma Phanta COVID-19 asat langmate swab test asai enang jipuateng atumi pen Powerhouse Hindi School along Dr. Narsatum pen Satlangang Thek en Ponbom Tanglo Komatne Jongsi Dundi Lapen Chetes Dundi Pulute Kulat Amatsi in Pulong Lepusi Notification Alolong Jongpon Lasi kulat ahem pulapen kam kachoklem donatum kedo anta bangso sai pachun pami japhan pachinipon jongsi tespon laplote kaphiri mimi pen jokpo puta pachinipon difu pen pankaj deka News Fast Karbianglong Chengbong Pathuaklam Along Jirsong Asong NGO Integrated Tribal Development Project Karbianglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjay Kumar Das Arideng Pen Kangpupon Labangso Amayalong NABARD Bank General Secretary K. Pravin Raj Udapa Jirsong Asong NGO Director Father Tommy West Karbianglong ADC Anil Das Kopili Constituency VDC Honsing Terang Rongkhang Block BDO Social Workers Agustin ing hilapen kaprek aman ke doatum chetong don Maya long ke than pon ke non long le kadure ahot ke lahai akhiti hai huisi claim ponangpo longle pahino ne pin pen labang so project ke NABARD a bank pensi deng ponlo lapen labang so project aphan kuti gisira lak ing koira sir cap deng pontanglo lapen lak ing koira flike beneficiaries atuma phansi thak ponpo lapen don pharohini a beneficiary Atum Ali Longdunji Pusi Karbianglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjeev Kumar Das Pherangke Karjupona Hut Pachinipon. This program has covered 200 families. At the first phase they will cover 75 families and next phase they will cover 125 families. For this purpose NABARD will sanction 129 lakh and around 24 lakh will be the contribution of the beneficiaries. This is a self-employed scheme. NABARD will this Jirsong Assam in consultation in coordination with NABARD they will implement the scheme. Yes. Through which bank they are going to implement? This bank is NABARD. This is We hope people will be self-employed because no government can give employment to each and every person. So you see, we are consuming andhra fish, andhra egg, and we are consuming vegetable from Kharupeti area and Morigaon area. If they can, why we can't? If we go for self-employment, definitely we will succeed. Punjabi is feeding rice to all over India. So we can also, if we try, we can also contribute. Dongkamu Kampen Komol Kathar News Fast Karbianglong Non malom sopan bir time ton sina. Come one, come all. Langli TVS opposite of Tarlangsong Main Gate, Difu Manta Road, Karbianglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here.
including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birta Kangton Pen ng Jiroy Tulo. Dipu PWD RD Mechanical along retirement abangku Nilomoni Rajkhowa kedam dedat ajok patowyar nikang sam aporahut rani terang piadim hormuka chet hondam ahut inut Bhaiko Jyoti Hazarika rong pi abang arengahu kapasodun bangso quarter alang like wareng kijut ko ajok non PWD along RND Mechanical RNB along LDA ke Klembom rani terang pi Aphan bangso ahem mate quarter along kapadoji aphan department asai ki engineer Monjul Gogoi abang order ki piateng pensi rani terang pi abang ta halaso quarter along dodam bomlo teda Nilomoni Rajkhowa ke do bom quarter abang alang litum ahem asor lapen aso kuatum patumi arnikang sam apor ahud rani terang pi abang kithir thip pen kachedo damje aphan I hem along kitun kedang table lapen kang ni ang hoy kachit honda mahut Bhaiko Jyoti Hazarika abang ladake dolong le nitum adim dam noy dak pen ualam kang tang pen kipu pen deupani MAC Mukut Mohanta amen KN pen rani terang pi aphan areng hu kapaso rani terang pi nangachithan dula teng pulote alang liaphan ke kedam tang surihini ra crazer cap preachiklo ni pipe kli arni pen bangso quarter along kapadoji aphan department asai ki engineer Monjul Gogoi abang order pilo laso teng pensi nili seta dodam bomlo ponta alang litum quarter abang isia romsi pek ponchotlo Nilomoni Rajkhowa ke do bom quarter ke alang litum kithir thip ke doji aphan si arlo pen bangso PWD colony quarter along kacherai thip ji aphan boundary wall lapen gate setami Klempon bom asonsi Heglong pusi nang thandung laswahut Bhaiko Jyoti Hazarika abang penangan ani tepathi pen rani terang piaphan nangkang cek dunsi komat MAC lo komat CM lo lapen komat EM lo sima rong hang piaphan nitum chini ne pusi lamkang tang pen kipu pen rani terang piaphan hormu hortar anta Papi dam dong lesi areng aku kapaso asai si nang klem dun rong pusi ke phobek abang pi rani terang pi pherang ke anglo nang chethandun news desk report news fast Karbiang long Ani non sini di portu iban tanda to ko lo pani ko lo pa ko so la ani pa to senang lo le nang musik sak tak pi ana do ko dan ko na lo kita ci ko mai em mo dan ta ko si em mo da ani ko de nang ani do na pi ana pero hap to Pinya Birta Lansi Pajullo Dumithamme Kardom